Hơ̆k mơak biă mă, tui bưp glaĭ anai met wa hăng ƀing gơyut, amăng hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gong pơtơrup Việt Nam. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, kual anăm ană plơi Jrai Set, kual Čư̆, ră anai, dŏ hmâo lu tơlơi tơnap tap, yua kơ tơlơi pơklah hơjăn gah tơnŏk dŏ, hăng gong tŏ lu tơlơi rŭng răng, yua kơ hơjăn rơpŭ phang khong. Hrăm hăng anŭn, tơlơi pơmĭn, tơlơi phiăn juăt sô ƀô, tơlơi kơƀah amăng tơlơi thâo hluh, lĕ tơlơi pơgăn, amăng tơlơi bruă pơtrŭt kơtang, tơlơi hmâo tơ̆ hmâo đơr, kơ đah rơkơi hăng đah kơmơi, ƀơi kual Čư̆, kual Glong. Tui ngă bruă mơ̆ng thŭn 2017, hăng tơlơi gum djru kơ khul pơgơ̆r plen, ƀĭ, tơlơi bruă pơjing, yua kơ dêh čar hơdip, kơjăp brơi tơlơi tui kơ ƀing mơmuai, hăng tơlơi hmâo tơ̆ hmâo đơr, kơ ƀing mơmuai đah kơmơi. Mŭt hrăm ngă pơjing rai, tơnŏk hơdip klă hơđong, brơi ƀing mơmuai, ƀơi kual anăm tơnap tap, kual anăm ană plơi Jrai Set. Tui đĭ tui, brơi djăp djel hloh. Tơdơi anai, mơit kơ anai met wa hăng ƀing gơyut, čơkă lăng sŭ hrăm, boh tơlơi phŭn kơ hơdră pơdah. Tơlơi bruă pơjing, yua kơ djăp dêh čar, kơjăp brơi tơlơi tui kơ ƀing mơmuai, hăng tơlơi hmâo tơ̆ hmâo đơr brơi ƀing mơmuai đah kơmơi. Yua mơ̆ng Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, pơgơ̆r ngă bruă, hăng tơlơi mŭt hrăm kơ cơ quan hợp tác hăng phát triển ƀĭ, găn gao mơ̆ng khul pơgơ̆r plen ƀĭ, tŭm khul pơgơ̆r ngă bruă, Plan International Việt Nam, hăng Trung tâm Live and Learn, gong pơala ană plơi kual Sìn Hồ, Kon Plông, hăng tơlơi mŭt hrăm kơ Cục Nhà giáo hăng Quản lý, Bộ Giáo dục hăng Đào tạo, Sở Giáo dục hăng Đào tạo, Hội Liên hiệp Phụ nữ tring Lai Châu, Kon Tum, tơlơi bruă tui pơgơ̆r ngă bruă ƀơi tơm sa tơnap tap biă mă, kual Sìn Hồ, tring Lai Châu, hăng kual Kon Plông, tring Kon Tum, mă mơ̆ng thŭn 2017 truh thŭn 2021. Tơlơi bruă gum pơđĭ tui ƀing mơmuai, hăng tơlơi bruă pơtrŭn ber tơlơi tui răm, yua kơ hơjăn rơpŭ phang khong, pơjuăt hăng tơlơi pơplih hơjŏ angin hơjăn pơiă. Tơdơi mơ̆ng rơma thŭn ngă bruă, tơlơi bruă anai, blung phŭn tui hmâo tơ̆ pơnŏ yua ba glaĭ. Kah hăng tơlơi bruă pơđĭ tui ƀing mơmuai, khul phung đah kơmơi, hmâo yua tŏ hmâo yua tơm tơlơi bruă, pơtao pơtep brơi ƀing mơmuai, hmâo tơlơi klă kơjăp ƀơi ană plơi. 46 tring rơngiao kơ tơlơi bruă anai, tui pơtao pơtep brơi, ngă bruă yua tŏ tơm tơlơi mă bruă, brơi kơ khul amĭ ama. Tơlơi mă bruă lăng ba brơi pran jua hơdip brơi ƀing mơmuai, ƀơi Sìn Hồ, Kon Plông, hmâo ngă bruă pŏk prŏng, tơlơi pơhrăm hăng lu tơlơi mă bruă kơ lu khul pơgơ̆r, phung đah kơmơi, khul hlăk ai. Tŭm tơlơi pơpơi hrăm kơ phung đah kơmơi pơ plơi Seng Lang, kual Sìn Hồ, Lai Châu, tui ngă pơhor kơ lu amai adơi mŭt hrăm, yua kơ tŭm tơlơi thâo hluh kơ ñu tui hrăm, amăng anih hrăm anai, ba glaĭ lu tơlơi yua sĭt nik, brơi tơlơi đĭ tui kơ mơmuai. Anŏ yua ba glaĭ kơ tơlơi mă bruă anai, gum djru brơi ƀing mơmuai, ƀuh rơđah tơlơi lăp pran kơ ƀing amĭ ama, lơ̆m mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă anai, čeh hrơi čeh lu hloh. Ƀing mơi ƀuh lĕ, blung phŭn pơplih kơ tơlơi thâo hluh, bruă ngă, tơlơi juăt kơ phung amĭ ama, amăng bruă lăng ba pơtao pơtep ană bă, tring kơñăm, amăng wĭ wang pơ anăp kơnh amra tŏ tui pŏk prŏng, hăng pơmŭt nao rai hăng tŭm tơlơi mă bruă kơ phung đah kơmơi, đah mơ̆ng ngă klă tŭm boh tơlơi anai. Ƀơi kual anăm ngă bruă tơlơi bruă anai lĕ Kon Plông hăng Sìn Hồ, hmâo lĕ 98 khul amĭ ama, hăng 2646 čô mŭt hrăm, 47 mơmuai, tui ngui ngơr, pơđŏk hră, hmâo 1269 čô, amăng duarơpăn tơlơi mă bruă, hăng 16 sa tui pŏk prŏng ƀơi Kon Plông, Sìn Hồ, mă bruă hmâo yua biă. Ƀơi tŭm kual pŏk prŏng, hmâo 1115 khul amĭ ama, tui yua tŏ tơlơi pŏk prŏng ƀơi 46 tring, plơi prŏng. Hmâo 42674 čô mŭt hrăm, hăng tơlơi mă bruă kơ khul. Yua kơ tŏ hmâo ƀing gum pran, pơtao pơtep brơi tŭm tơlơi thâo hluh kơ bruă pơtao ană. Kơnăm mơ̆ hmâo tơlơi thâo juăt anŭn, jing hmâo tơlơi đĭ đăk hloh, hmâo boh tơlơi, hăng anŏ yua sĭt nik, ngă brơi tơnŏk klă, hăng djăp djel hloh, đah mơ̆ pơđĭ tui kah hăng ƀing mơmuai. Ngă bruă tơlơi bruă anai tui gum brơi ƀing amai adơi, hmâo lu tơlơi pơplih klă, ƀơi anih anăm kơ ƀing mơi, hlâo adih kơ ñu juăt lăng yom ƀing đah rơkơi, hăng ƀu lăng yom đơi ôh đah kơmơi. Jing ră anai, ƀing mơmuai đah kơmơi, tui hmâo amĭ ama lăng yom, brơi nao hrăm truh pơ tal hrăm glông hloh. Hơdră ngui hrăm hăng ană, ngă gơnam ngui brơi ană, pơđŏk hră hrăm hăng ană, ăt lĕ sa tơlơi kơñăm, kơ tơlơi bruă, gum pơđĭ tui brơi ƀing mơmuai, hrăm hăng ƀơi tŭm anih anăm djơ̆ tui tơlơi mă bruă, hrăm hăng tơnŏk pŏk prŏng. Kâo tui pơtao brơi ngă gơnam ngui brơi ană, mă mơ̆ng tŭm gơnam hmâo hơđăp ƀơi anih anăm, kar hăng tơlơi ngui gun juăt mơ̆ng đưm. Mă mơ̆ng mŭt hrăm amăng tơlơi bruă anai, ƀing mơi lăng yom hloh, kơ bruă ngui hrăm hăng ană. Găn gao mơ̆ng rơma thŭn ngă bruă tơlơi bruă anai, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam hmâo pơgơ̆r lu tơlơi pơčrang sai, tơlơi pơtŭm pơpơi, kơ djŏp lŏn ia hăng tal tring, pơpha iâu pơtrŭt, pŏk prŏng tŭm tơlơi mă bruă, tŭm tơlơi thâo pơčeh, kơ bruă rong ană brơi djăp djel hloh. Pơgơ̆r tŭm tơlơi bruă iâu pơtrŭt phung amĭ ama, yua tŏ tŭm tơlơi pơčeh, đah mơ̆ pơđĭ tui djăp djel, kah hăng ƀing mơmuai. Iâu pơtrŭt ngă bruă dôm tơlơi pơčeh anŭn amăng bruă pơtao pơtep, kơjăp brơi tơlơi hmâo hmâo đơr kơ ƀing mơmơi, djơ̆ klă hăng tơlơi tui kơ anih anŏm, tơlơi kơjăp hăng bruă jao kơ ngành giáo dục hăng đào tạo, hăng ba glaĭ dôm anŏ yua klă biă mă, pơkra glaĭ dôm dịch vụ klă biă mă hloh brơi kơ ƀing mơmơi mă mơ̆ng 0 truh 4 thŭn amăng anih anŏm. Abih bang ƀing mơmơi hmâo hrăm tơlơi hrăm adŭk mơda, 79 čô mơmơi hrăm adŭk mơda ƀơi anih anŏm tring Lai Châu hăng Kon Tum dưi yua tŏ. Abih bang ƀing mơmơi mơnuih djuai rơset hrăm adŭk mơda, hrăm gưl sa ƀơi dôm tơnŏk mă bruă anai dưi yua tŏ dôm hơdră pơtao hrăm djơ̆ klă hăng tơlơi thâo hluh kơ mơmơi. Mrô yap mơmơi dưi djơ̆ tơlơi pơkă gah tiếng Việt lĕ 94,3%, môn toán djơ̆ 96,35%. Ƀơi dua kual ngă bruă tơlơi bruă anai, 6.290 čô nai pơtô adŭ mơda ƀơi Lai Châu hăng Kon Tum dưi pơđĭ glông gah tơlơi tui, gah dôm tơlơi bruă pơtô adŭ mơda, kơjăp brơi tơlơi hmâo hmâo đơr đah rơkơi hăng đah kơmơi. Tơlơi thâo hluh gah tơlơi hmâo hmâo đơr dưi hmâo Bộ Giáo dục hăng Đào tạo ba rai mŭt amăng tơlơi bruă pơtô pơtep brơi ƀing apăn bruă git gai wai lăng hăng ƀing nai pơtô adŭ mơda kơ ngành. Bruă pơtrŭt kơtang gah tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo juăt, hmâo hmâo đơr đah rơkơi hăng đah kơmơi amăng bruă pơtô hrăm. Gum mơmơi thâo hluh, đah mơ̆ brơi ƀing mơmơi đah rơkơi hăng đah kơmơi hmâo hmâo đơr amăng djŏp tơlơi ngui, amăng djŏp tơlơi bruă. Bruă dưi pơtô pơjuăt nanao, pơpơi hrăm gah tơlơi mă bruă, pơƀut gah tơlơi kơñăm pơtô pơtep brơi mơmơi mơnuih djuai rơset hrăm tơlơi Yuan ƀơi sang hră, hăng dŏ sang hrăm hăng amĭ ama. Ba glaĭ tơlơi hơđong pran brơi kơ phung amĭ ama. Lơ̆m mơmơi thâo tơlơi Yuan laih, ƀing gơmơi ăt hơđong pran biă mă brơi ană nao hrăm. Lơ̆m ană glaĭ pơ sang, ƀing ană bă khĭn hloh, thâo pơđŏk hăng tơlơi Yuan, thâo adoh, thâo suang, ƀuh ană pơplih lu biă mă. Ƀing amĭ ama hmâo ană mơ̆ng 0 truh 4 thŭn amăng kual tơnŏk mă bruă anai hmâo tơlơi tui, ngă pơjing rai tơnŏk đah mơ̆ pơtrŭt mơmơi đĭ tui djăp djel. Mă mơ̆ng tơlơi suy dinh dưỡng brơi kơ ƀing mơmơi dưi trŭn rơđah rơđong biă mă, gah ala kơ 15%, gum djru brơi ƀing amĭ ama pơtrŭt kơtang gah bruă čem rong, pơđĭ tui djăp djel brơi kơ ƀing mơmơi. Tơlơi pơčeh gah dinh dưỡng brơi mơmơi, tơnŏk hrăm brơi kơ mơmơi, tơnŏk ngui ngor brơi kơ mơmơi, hăng gơnam hmâo hơđăp ƀơi kon plông, sinh hồ. Mrô yap mơmơi suy dinh dưỡng gah ala kơ 5 thŭn ƀơi tơnŏk ngă bruă anai dưi trŭn rơđah rơđong. Mă mơ̆ng 25,64% thŭn 2017, trŭn dŏ 14,37% thŭn 2021. Hmâo laih lu tơlơi bruă pơkra glaĭ gah dinh dưỡng hăng čăm ƀe brơi ƀing mơmơi hrăm adŭ mơda, gum brơi mơmơi dưi pơthim mŭt dinh dưỡng mă mơ̆ng dôm hlô rong, dôm añăm rơ̆k pla amăng pơga kơ sa anŏ. Phung amĭ ama ăt thâo hluh gah hơdră rong ană hiam pă, hăng wai lăng ană hiam pă, rơmet set brơi ană nanao. Phung amĭ ama ăt thâo pla añăm rơ̆k hơjă, đah mơ̆ pơplih gơnam ƀơ̆ng brơi ană rĭm hrơi. Tơnŏk ngui hrăm dưi pơjing ƀơi lu plơi pla, dôm hră ƀâo, dưi mă pioh, hăng pơtô pơtep brơi hơdră pơđŏk hră ƀơi thư viện, ƀơi tơnŏk ngui, pă kơ ba glaĭ tơlơi găl ngă hơĭn brơi mơmơi. Ƀing apăn bruă git gai ƀơi anih anŏm, hăng ƀing mơnuih pơjao brơi dôm dịch vụ čăm ƀe pơđĭ tui ƀing mơmơi dưi pơđĭ glông kơ tơlơi thâo hluh, tơlơi yom prŏng kơ bruă čăm ƀe, pơđĭ tui djăp djel brơi mơmơi. Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam hmâo ngă bruă lu tơlơi bruă pơtô pơtep brơi kơ phung amĭ ama amăng bruă čem rong ană bă, klep hrăm hăng bruă ngă bruă tơlơi bruă kơ sa anŏ, tui tơlơi pơsit kơ khul phung đah kơmơi djăp lŏn ia ta, rơnŭk mơ̆ng thŭn 2017 truh 2022. Tơlơi bruă khul amĭ ama dưi hmâo dôm tal apăn bruă ngă bruă, klep hrăm amăng bruă pơtŭm pơpơi amăng khul, hăng tơlơi bruă 938. Trung ương Hội mŭt hrăm hăng Bộ Giáo dục hăng Đào tạo hmâo ngă bruă lu tơlơi bruă pơtô pơtep brơi gưl hrăm adŭ mơda, kơjăp brơi tơlơi kiăng hmâo hmâo đơr nao rai, hăng pơtô pơtep gah bruă hmâo hmâo đơr nao rai amăng anih hrăm gưl sa, ba mŭt amăng hơdră pơtô nanao rĭm thŭn kơ ngành. Dự án thì có ý nghĩa rất là tốt đẹp đối Tơlơi bruă anai hmâo tơlơi klă hiam hăng yom yua biă mă gah hăng ană plơi ƀơi anih anŏm. Pô kâo ăt kar hăng dôm tal apăn bruă kơ kơnuk kơna anih anŏm ăt čang rơmang tŏ tui čơkă tŭ tơlơi lăng ba, pŏk tơlơi klă brơi kơ Trung ương Hội Phụ nữ Việt Nam, khul pơgơ̆r plen hăng dôm klah hmâo djơ̆ nao, đah mơ̆ ƀing amĭ ama dưi djă kơjăp dôm tơlơi thâo hluh đah mơ̆ čem rong ană bă, phŭn lĕ ƀing mơmơi đah kơmơi dưi hơdip amăng tơnŏk klă hơđong hăng đĭ tui djăp djel. Tơdơi mơ̆ng 5 thŭn ngă bruă, phung amĭ ama hmâo tơlơi pơplih amăng bruă čem rong pơtô pơtep ană bă. Mơmuai hmâo pran kơtang hăng khĭn hloh amăng bruă ră ruai. Ƀing nai pơtô hmâo tơlơi pơplih djơ̆ klă amăng hơdră pơtô brơi ngă pơhor kơ ƀing mơmuai amăng bruă hrăm hră. Ƀơi dôm xã, dôm plơi, pơjing dôm tơnŏk ngui brơi ƀing mơmuai. Hlăk dôm hnal pran pơthâo brơi, amra hmâo dôm tơlơi dưi răm yua kơ hơjăn rơpŭ phang khŏng, mă mơ̆ng sang truh pơ sang hră, đah mơ̆ng kơjăp brơi tơlơi klă hơđong brơi ƀing ană amôn. Dôm tơlơi mă bruă kơ bruă anai dưi pơdăp pơdă djơ̆ klă hăng tơlơi kiăng kơ anih anŏm. Hơdră gum djru brơi ƀing mơmuai dưi nao hrăm ƀơi dôm sang hră klă hơđong, pơtrŭt ƀing mơmuai đah kơmơi khĭn hloh pơƀuh dôm tơlơi dưi klă kơ gơñu amăng tơlơi bruă pơprăp, pơhlŏm kơdơ̆ng kơ dôm tơlơi tơhnal. Chương trình 5 năm này đã có đóng góp rất lớn giúp thay đổi cuộc sống của trẻ em trong độ tuổi từ Ƀing gơmơi ngă lĕ, hơdră anai hmâo pơjing rai tơlơi krơ̆ng kơjăp, đah mơ̆ng ngă klă hloh, ăt kơnang mơ̆ng dôm anŏ yua, dôm tơlơi bruă dưi pơplih glaĭ gah tơlơi mă bruă hăng tŏ tui djă pioh, găn gao mơ̆ng ƀing mŭt hrŏm mă bruă, pơtrŭt kơtang gah tơlơi hmâo hmơdơr gah đah rơkơi hăng đah kơmơi, hăng tơlơi hmâo hmơdơr brơi kơ abih bang, ba glaĭ tơlơi pơplih klă biă mă brơi kơ ƀing mơmuai đah kơmơi ƀơi Việt Nam. Thúc đẩy được bình đẳng giới và quyền bình đẳng cho mọi người, đem lại sự thay đổi tích cực trong cuộc sống cho trẻ ở Việt Nam. Ƀing mơnuih mŭt hrŏm mă bruă hmâo tơlơi yăm prŏng amăng bruă pơjing, pơjuăt brơi, pơđĭ glông tơlơi thâo hluh gah bruă pơhlŏm kơdơ̆ng kơ hơjăn rơpŭ phang khŏng, hăng pơjuăt hăng tơhnal pơplih hyu angin hơjăn pơiă brơi kơ ană plơi hăng amăng dôm sang hră. Ƀơi Lai Châu hăng Kon Tum, lăng yom pơgơ̆r dôm tơlơi bruă, pơblang pơtô brơi, pơđĭ tui tơlơi thâo hluh brơi mơmuai, ană plơi, ƀing nai pơtô, gah bruă pơhlŏm kơdơ̆ng kơ tơhnal hơjăn rơpŭ phang khŏng, hăng pơjuăt hăng tơhnal pơplih hơjăn pơiă hyu angin, găn gao mơ̆ng pôt amĭ ama, dôm pôt ƀing mơmuai yom phŭn, ƀing nai pơtô, ƀơi gưl sa gưl dua, ƀơi anih anŏm ngă bruă tơlơi bruă anai. Dưi pơđĭ glông tơlơi thâo hluh brơi ƀing nai pơtô, hrŏm hăng ƀing mơmuai sang hră. 1611 mơmuai yom phŭn, tôm tơlơi dưi klă, đah mơ̆ mă bruă amăng grup, pơblang pơthâo brơi, đah mơ̆ pơtrŭn ber tơlơi dưi răm yua mơ̆ng hơjăn rơpŭ phang khŏng. Trẻ em tiếp nhận thì rất là nhanh thông qua những cái trò chơi, thông qua những cái Ƀing mơmuai mă pioh tañ hmar biă mă, găn gao mơ̆ng dôm tơlơi ngui, găn gao mơ̆ng tơlơi bruă, đah mơ̆ ră ruai nao rai, jing mơmuai dưi mă pioh, ƀing gơmơi ƀuh anŭn lĕ, ƀing mơmuai khĭn hloh, gơñu amra hơdĕč, pơpha nao rai hăng ƀing gơyut gơyâo, pơtrŭt kơtang gah tơlơi hơdĕč anai. Amra gum brơi ƀing mơmuai dưi pơjuăt hăng dôm tơlơi tơhnal kơ môi trường, pơplih hyu angin hơjăn pơiă. Với cả những cái vấn đề về môi trường và khí hậu. Thời gian qua thực hiện dự án trên địa bàn huyện Con Plong, Wih wang rơgao, găn gao mơ̆ng ngă bruă ƀơi anih anŏm kual Kon Plong, hmâo djơ̆ nao gah tơlơi bruă pơtrŭn ber gah tơlơi dưi răm yua mơ̆ng hơjăn rơpŭ phang khŏng, brơi kơ ƀing mơmuai ƀơi anih anŏm. Ƀing gơmơi hmâo pơmŭt nao rai rĭm blan, klep hrŏm hăng dôm tơlơi bruă pơblang pơrơđah brơi kơ khul, hrŏm hăng anŭn, klep kơjăp amăng dôm tơlơi mă bruă pơđĭ tui krăm gơnam tơlơi hơdip kơ anih anŏm. Mơmuai amăng dôm sang hră gưl sa gưl dua, amăng kual tơnŏk ngă bruă tơlơi bruă anai, đah mơ̆ pơtrŭt kơtang, pơjing tơnŏk hơdip klă hơđong brơi kơ ƀing ană plơi hăng amăng sang hră. 98,5% ƀing mơmuai mơ̆ng 9 truh pơ 15 thŭn hmâo tơlơi thâo hluh, tơlơi juăt gah tơlơi mă bruă hlâo amăng hăng tơdơi kơ hmâo tơhnal hơjăn rơpŭ phang khŏng tơbiă rai ƀơi anih anŏm kual. Kâo amra laĭ hăng ƀing gơyut gơyâo, anăm dŏp amăng dôm phŭn kơyâo prŏng, hăng ƀu dưi ngui jĕ giăm amăng bơnil. Em biết được các loại hình thiên tai như là mưa đá, Kâo ƀuh dôm tơlơi rŭng răng yua kơ hơjăn rơpŭ phang khŏng, kar hăng hơjăn pơler, hơlăm tơnah, rơŏt kơtang. Anŭn lĕ dôm mơta tơlơi rŭng răng juăt tơbiă rai ƀơi tơnŏk kâo hơdip. Phung amĭ ama hăng ƀing nai dưi pơtrŭt kơtang tơlơi thâo hluh hăng tơlơi thâo juăt amăng bruă pơtrŭn ber kơ tơlơi dưi răm yua kơ tơlơi rŭng răng, pơjuăt hăng tơhnal pơplih hyu angin hơjăn pơiă. Abih bang ƀing nai pơtô hmâo tơlơi thâo hluh hăng tơlơi thâo juăt amăng bruă lơ̆m hlâo hăng tơdơi kơ hmâo tơlơi rŭng răng. 83,7% ƀing amĭ ama mơmuai sang hră hmâo tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo juăt amăng bruă pơtrŭn ber gah tơlơi rŭng răng. Dôm anih pơtô gah tơlơi rŭng răng yua kơ hơjăn rơpŭ phang khŏng, pơjuăt hăng tơhnal pơplih hyu angin hơjăn pơiă, ăt kơnang amăng ană plơi pla hăng amăng sang hră brơi klă hơđong brơi kơ ƀing nai pơtô hrŏm hăng ƀing mơmuai sang hră. Cán bộ quản lý, ƀing apăn bruă git gai, ƀing nai pơtô pơđĭ glông tơlơi kơčăng, tơlơi thâo hluh hăng bruă jao, mơ̆ng anŭn hmâo dôm bruă pơkra hăng tơlơi pơdăp pơdă ngă bruă djơ̆ klă, đah mơ̆ pơtrŭn ber biă mă dôm tơlơi dưi răm. Kâo ƀuh pô kâo dưi hrăm tŭ lu biă mă, dôm tơlơi thâo yua biă mă. Kâo pô ăt yua mŭt amăng tơlơi bruă pơtô kơ kâo, đah mơ̆ pơblang pơrơđah brơi ƀing mơmuai. Ƀing mơmuai ăt pơblang glaĭ nao rai brơi gơyut gơyâo sa anŏ hăng abih bang mơnuih dŭm dar kơ gơñu, đah mơ̆ pơhlŏm kơdơ̆ng kơ tơhnal rŭng răng brơi kơ abih bang ană plơi. Pơjao brơi dôm anih pơtô, đah mơ̆ pơđĭ glông tơlơi dưi git gai wai lăng lơ̆m tơhnal rŭng răng tơbiă rai, ăt kơnang amăng ană plơi hăng sang hră brơi klă hơđong brơi kơ ƀing apăn bruă ngành giáo dục. Abih bang dôm sang hră ƀơi Sinh Hồ, yua tŏ dôm tơlơi mă bruă, hrăm hơdjă pơkreng, pơblang brơi dôm boh tơlơi, gah thâo krăn dôm mơta tơlơi rŭng răng. Amăng rơma xã ƀơi kual tơnŏk ngă bruă, ƀơi Kon Plông, hmâo pơjuăt brơi, gah dôm tơlơi thâo juăt amăng git gai wai lăng, lơ̆m hmâo tơlơi tơhnal rŭng răng, kơnang amăng ană plei pla. Tơlơi bruă pơjing, hmâo pơjing rai dôm khul mơnuih mă bruă, ƀơi tơlơi mă bruă pơtao pơtep brơi ƀing mơmuai, hmâo tơlơi dưi, pơtao pơtep glaĭ ƀơi anih anăm. Gơ̆ng pơala ană plei kual, hmâo iâu pơƀut dôm tơlơi mŭt nao kơ dôm ngành hmâo djơ̆ nao, ngă bruă dôm tơlơi bruă, phung đah kơmơi, khul hlăk ai, phòng giáo dục, phòng nông nghiệp, mŭt hrŏm amăng bruă pơkra glaĭ, pŏk rai tơnŏk hrăm hră, hăng čăm mĕ brơi ƀing mơmuai, pơhlŏm kơdơ̆ng kơ tơlơi rŭng răng, brơi kơ ƀing mơmuai, nai pơtô, phung amĭ ama, hăng abih bang ană mơnuih. Tơdơi rơma thŭn ngă bruă, ƀing gơmơi yap tŏ tơlơi bruă anai, hmâo djơ̆ tui dôm tơlơi kơñăm ba rai. Phŭn lĕ dôm anŏ yua ba glaĭ, gah bruă yua tŏ dôm tơlơi pơčeh, gum djru brơi, đah mơ̆ čăm mĕ pơđĭ tui ƀing mơmuai. Hăng pơtrŭt kơtang tơlơi hmâo tơ̆ hmâo đơr, amăng bruă čăm mĕ pơtao pơtep ƀing mơmuai. Khul phung đah kơmơi dôm tal, dưi thâo krăn, lu khul amĭ ama, hăng amăng tơlơi pơkă anai, jing dưi rơgao hloh kơ tơlơi kơñăm ba rai. Mơ̆ng thŭn 2019, khul phung đah kơmơi Việt Nam, hmâo mŭt hrŏm hăng Bộ Giáo dục hăng Đào tạo, đah mơ̆ ngă bruă pơmŭt nao rai. Amăng dôm hơdră pơtao pơtep brơi nanao, brơi kơ ƀing apăn bruă git gai, hrŏm hăng ƀing nai pơtô adŭ mơta, ƀing nai pơtô gưl sa. Ƀing mơnuih dưi kơñăm nao kơ tơlơi mă bruă anai, ƀing mơmuai, ƀing đah kơmơi, hăng phung amĭ ama, ƀơi dôm kual tơnŏk anai dưi yua tŏ lu biă mă. Tơlơi bruă anai, hmâo tơlơi klă hiam tơlăm prŏng biă mă. Ƀing gơmơi ăt čang rơmang, ngă hiư̆m pă dôm tơlơi bruă anai, tŏ tui dưi pŏk prŏng, hăng kơjăp hơđong hloh. Vẫn tiếp tục được lan tỏa, nhân rộng và bền vững. Găn gao mơ̆ng rơma thŭn ngă bruă, tơlơi bruă anai, dưi hmâo apăn bruă git gai trung ương hội, gơ̆ng pơala ană plei dôm kual, dôm anih apăn bruă, dôm tal apăn bruă lăng yăm, hăng pơtŏ tui anŏ yua, dôm tơlơi bruă pơčeh, mă mơ̆ng tơlơi bruă anai, dưi hmâo trung ương hội, ngành giáo dục, hăng gơ̆ng pơala ană plei dua kual, pơtrŭn hiăp tŏ tui ngă bruă, klep hrŏm hăng bruă jao kơ anih apăn bruă, hăng tơlơi pơdăp pơdă pơđĭ tui gram gơnam, tơlơi hơdip kơ anih anăm. Đŏng mă tơlơi tĕk djơ̆ kơ kheng ruă Covid 19, hăng hmâo tơlơi pơplih, kah hăng mơnuih mă bruă, samơ̆ dôm tơlơi bruă yom phŭn, amăng bruă pơđĭ tui ƀing mơmuai, dưi pơtŏ tui dôm anŏ yua klă, amăng bruă pơtao pơtep, gum djru kỹ thuật ƀơi dôm tal, tơlơi gum djru kơ ban điều hành, hăng ƀing apăn bruă amăng tơlơi bruă anai. Hmâo pơmŭt hrŏm, ngă bruă dôm boh tơlơi kơ tơlơi bruă anai, hăng bruă jao chính trị kơ khul. Hmâo ba glaĭ anŏ yua sĭt nik brơi kơ ƀing mơnuih yua tŏ tơlơi bruă anai, lĕ phung đah kơmơi, ƀing mơmuai, phŭn lĕ ƀing mơmuai đah kơmơi, ƀơi kual anăm ană plei Jrai Set, kual Čư̆, ăt dŏ pơklă ƀô̆ mơta hăng lu tơlơi tơnap tap, tơlơi pơlong, kar hăng tơlơi dŏ kơƀah, gah bruă mă pioh, dôm dịch vụ hmâo tơlơi klă hiam, gah bruă čăm mĕ brơi pran jua hơdip, pơtao pơtep, gah tơlơi hrăm hră. Kiăng dôm tal apăn bruă, tŏ tui hmâo dôm tơlơi pơtrŭn, bruă kơnuă gum djru, brơi mă djŏp djel. Đah mơ̆ čăm mĕ brơi ƀing mơmuai brơi đĭ tui. Hăng hmâo tơlơi rơbat hrŏm kơ dôm khul pơgơ̆r kơ djŏp teh čar, hăng dôm khul pơgơ̆r amăng lŏn ia pô.